I will cry when I'm going to my husband house. Hello, beautiful people. Welcome back again to my YouTube channel. Thank you guys for always stopping by. To my new subscriber, you are highly welcome. And if you have not subscribed, subscribe, turn on the bell on in case of any time you just upload any video, any update, you will be the first person to notify. And please don't forget to like, share, and also leave your comment in the comment section down below. God bless you so much. Yes, my wonderful people, I don still come back again with another gist, with another video. Wahala be like bicycle, no be small thing. Naija get case. The person wey suppose to settle this case now, the person don kukuma leave Naija. Who go come settle this case, my people? Wahala wey dey now, no be small matter. Our Oshe the baddest, that one she don come out. She don give her list for bride price, wetin she need or wetin he himself need. The list no be small matter, my people. Normally, na man na dey pay the bride price, but in this case, my people, I no know who go come pay the bride price, whether na she or he na go pay the bride price, I no know. Oshe the baddest, anytime wey she come out, she dey come out with different colors. Today she fit come out with black, white, green, any color. Na she take dey come out. She don come out again. The list wetin she need for her bride price or im bride price. This matter, my people, normally, as I talk before, na man na dey pay the bride price. But in this our own case now, I no know who go come pay this bride price o. Because husband and wife, man and woman, na dey do marriage. But this modern life wey we dey so, man and man dey do marriage, while woman, woman dey do marriage. As she come and say, see wetin she need for her bride price, my people. Na be say Buhari need to come back to Naija so that make e come settle this matter, because e no fit leave Naija wey e know say Naija, there's fire on the mountain. My people, this matter, e dey serious and e dey tight well well. Well, make we read wetin she talk, our Oshe the baddest. She said, "I will cry when I'm going to my husband house. I will abandon my mansion in Lekki." She come put emoji of cry, my people. That means that she really take this marriage, she take am serious, abi he sef take am serious. The list wey she herself give out, na be say na she, I believe say na she go even break the record of a traditional marriage list for that Naija. Because I first talk am before say anytime wey she come out, she dey come out with a different, different colors. The list wey she herself list out, whether na she wan buy the something or na he wan buy the something, my people, we never know. According to her, she said, "My bride price list." Make we read wetin she list out. She said, 100 tubers of yams, 50 bag of rice, 10 Gucci travel bag, 50 sweet lace, 50 pieces of Accra, 100 set of 18 karat gold from Becky Gold Jewelries, 10 cows, 100 kola nuts, 50 cartons of malt, 50 baskets of orange, 50 pouch of banana, 50 sweet head tie, brand new wagons, G63 21 model, one Bible. Na she take end am, she come put say she herself still needs Bible. My people, my question is that na she wan pay for the woman wey she wan marry, abi na the man wey she herself wan marry because Oshe the baddest. That lady, I no even know wetin even dey do her, because anytime wey she come out, she dey come out with different different colors for real. Even the Imo girls wey their bride price big, I no sure say their own even reach to this SM. She herself just wan break the record. Abi she just, whether na joke she dey or she really mean wetin she dey talk, because she herself, nobody understand the kind lane wey she dey dey. Whether na left o or na right, na im she dey already stay. Me, I no know, my people, because her matter, if you dey talk am, you no know how you take address her own matter. I pity the guy wey go come, abi the lady wey go come pay the bride price, because the list wey she bring out, even the Imo girls wey dem say their bride price dey cost well well, their own no even up to this one, to this list wey she bring out. And again, she also said, "Which of my fans will stay with me in labor room when it's my due time?" This Oshe the baddest, I no know wetin really dey, whether she get belle or she no get belle, my people. I no know wetin dey do her, because her own matter, nobody understand her. She just be like weather wey today rain go fall, tomorrow sun go shine. Na so her own matter just be. Nobody really understand her, the kind of lane wey she dey dey. Haba, my people. Buhari need to come so that make e come settle this matter. And Oshe the baddest, dem go even give her Nigeria make she own. Abi na April Fool na she wan do, because na April na we wan enter so. Maybe na April Fool she just dey prepare how she wan take package the something wey all of us, we still dey here, we still dey observe, we still dey watch. My wonderful people, let me leave you guys for now. What do you think? Leave your comment in the comment section down below, and please don't forget to like, share, and see you guys on my next video. Bye bye, ciao ciao, and remain blessed.